Por causa na frío clima ta lleva el hangin amihan y cambio del tiempo ta experiencia el público, recio es maga tiempo onde ta tiene calor, sipon, tos y dolencia na cuerpo mayoría del maga vivientes. Principiando na maga bata hasta na maga de edad, recio ahora este clase de maga enfermedad. Na entrevista del News Team con Dra. Siti Amilasan del Departamento de Salud, amo este el maga síntomas de un influenza virus. Na datos del DOH-9, desde el enero hasta octubre este año, yan kansena 212 maga specimen, el ya puede sila kolekta desde maga hospital na rehiyon. Puera pa maga unreported cases na komunidad que no lleva na hospital. So for now, no, from January to October, ya pwede kami man kwan mana medyo ta that increase di aton influenza cases, no, influenza virus. So from January to October, chene kami yan collect specimen mga 212 cases of influenza. Syempre, chene kita climate change, no, sometimes takida ben frio, kabar ta change el climate, takida tamen ben sol, no, mainit talaga. So basically magkakaroon ng mga influenza-like illness, el mga simptomas, no, kaya chene kita sneeze, coughing, fever, runny nose, asina mga body aches. So, Según pa na DOH, el influenza virus pronto lang puede obtener el un persona, especialmente si na mismo alrededor el ta principia dale mira maga sintomas. Por eso aviso del DOH, amo para tomar pirmi agua, mantener limpieza na cuerpo y lava pirmi con el mano. Debe también según tiene un healthy diet y toma maga vitamina lleno na vitamin C. Basically, prevention lang kel, no? Good healthy habit lang kel. Hand washing, avoid close contact to the person with influenza, kabar do not touch your nose, el eyes, kabar labagat usually mano before eating. So healthy habit lang gayot, hand washing. Según na DOH, kada año tarikiri el World Health Organization para darle influenza vaccine con mga afectado pasyente kay high risk. Peligroso según este enfermedad na mga bata, ina de edad ya quien tiene mahina immune system. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.